Nemendur Myllubakkaskóla í Keflavík leggja mikið upp úr undirbúningi páskana. 14 páskaungar hafa glatt þá mikið undanfarna daga. Þannig að segðu mig frá þessu verkefni, hvað eru þið að gera? Í byrjun þá ætlum við að gera svona verkefni að taka ungana og setja mig í box og ætlum að sjá ef ungana komu út og sjá ef það myndi koma mörg úr og svo láta það vaxa. Hvað byrjuðu þið með mörg egg? Við byrjaðum með 20 egg í boxinu og svo kom bara 14. Hvað tekur langa tíma frá því þið fáið eggið og þar til að ungarnir skeið út? Svona 21 daga. Þá bara var maður að snúa 2 dag hvern og sjá heitin rétt og allt það og svo bara, já. En það var ekkert alveg sama hvernig eggin voru. Þurftu ekki að vera eitthvað sérstök þessi egg sem að ungarnir kom úr? Við tókum lítil, miðstór og stór. Það kom engin úr stór egginu, það var bara allt stór. Ekki mikið úr, það kom eitthvað smá úr litla eggin en mest úr miðstór egginu því það var svona rétti. En þeir eru með bæði gula og brúna unga, voru þeir allir í eins eggjum? Já, það voru allir í brúna eggin, það var bara eins og hálflitur af fólki. Svo, já. En hvaða verkefni eru þið svo að vinna með ungana? Þið eru eitthvað að fræðast um lífið þeirra? Já, við segjum krökkunum frá og þau koma allir í bekkinu, eru búin að koma í dag, eða koma senast á dagana og þau koma svona heimsókn að halda ungana og við segjum frá því og eitthvað. Svo bara, og þá er alltaf 2 saman og halda einn unga í sætt. En þeir eru orðnir viku gamlir í dag og maður sér að þeir eru fljótir að stækka. Já, þeir eru mjög fljótir. Þau voru bara pingu litlir, núna bara stórir, eða ekki stórir. Hvað ætlið þið svo að gera við þá? Við sendum þessu aftur á sveitina sem þau komu á eftir næstu viku. Styðjum öflugt atvinnulíf, menningu, mannlíf og íþróttir á Suðurnesjum.